حسبي ربي جل الله ما في قلبي. بسم الله الرحمن الرحيم. Hikmah yang kelima dari Hikam Athaiyah. Berkata Al-Imam Ahmad bin Athaillah rahimahullah, bersungguh-sungguhnya engkau pada sesuatu yang telah dijamin bagi engkau, dan kurang perhatiannya engkau pada sesuatu yang dituntut daripada engkau. Yang demikian itu menunjukkan atas kaburnya mata hati daripada engkau. Demikian makna terjemah daripada hikmah yang kelima ini. Bersungguh-sungguhnya kita dalam mencari, memikirkan sesuatu yang sudah dijamin untuk kita. Dan kurang perhatiannya kita kepada sesuatu yang dituntut kita padanya, itu menunjukkan bahwa kaburnya mata hati kita. Sebabnya kalau mata hati yang terang, dia akan bersungguh-sungguh pada sesuatu yang dia dituntut melakukan. Dan dia tidak bersungguh pada sesuatu yang sudah dijamin adanya. Itu kalau mata hati yang terang. Para muhibbin rahimakumullah, untuk mendekatkan paham kita terhadap hikmah yang kelima ini, andai kata kita mempunyai seorang khadam, seorang pembantu, lalu pembantu ini sudah kita jamin, pembantu, ikam kujamin makan tiga kali sehari. Demikian jua anak bini ikam dijamin jua. Ikam berubat, ikam perlu apa, itu dijamin. Pakaian, tempat tinggal dijamin. Nah, kemudian tugas engkau, wahai pembantu, satu, tiap pagi menyapu rumah. Yang kedua, setelah itu mengisi air yang diperlukan di rumah ini. Yang ketiga, tugas engkau ke pasar untuk membeli atau menukar ini, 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 ini. Nah, tugas engkau selanjutnya ini, selanjutnya ini. Nah, kalau pembantu ini pintar, pembantu ini berakal yang sihat, inya kada memikirkan lagi kaya apa makanku, kaya apa pakaianku, kaya apa anak biniku, itu kada dipikirakannya lagi. Karena sudah dijamin oleh bosnya, oleh tuannya. Nang dipikirakan pembantu itu, nang dihimatinya pembantu itu melaksanakan tugas. Kaya apa supaya rumah tuan ini bersih, banyu-banyu penuh, ka pasar tukaran cukup, dan sebagainya. Nah, itu nang dipikirkan oleh pembantu. Perkara makan, minum, pakai itu kada perlu dipikirakannya karena sudah siap diadakan, dijamin oleh tuannya. Nah, ini pembantu yang berakal sihat. Nah, sebaliknya pembantu yang berakal kurang, inya bapikir mencari makanan-makanan. Inya bapikir mencari pakaian. Kada memikirakan gawian nang disuruh tuannya. Nah, jadi pikirakannya kena tengah hari ini makan apa aku, kena malam kena makan apa kena aku, hari raya kena aku pakaian apa kena aku. Itu nang dipikirakannya dan ini nang dicarinya. Padahal itu sudah dijamin oleh tuannya. Nah, tugas tabangkalai. Rumah nang disuruh diberesihi kada taberesihi, banyu nang disuruh maisi'i kada taisi'i, aur sibuk memikirakan kaya apa kena mencari makanan, mencari pakaian, mencari tempat tinggal, padahal sudah disediakan oleh tuannya. Nah, ini pembantu kurang akal ngarannya. Pembantu kurang akal. Kanapa kurang akal? Mamikirakan, mahimati nang sudah dijamin, kada memperhatiakan tugas nang diperintah. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Nah, bersungguh-sungguhnya engkau pada sesuatu yang telah dijamin bagi engkau, dan kurang perhatian engkau pada sesuatu yang dituntut dari engkau. Yang demikian itu menunjukkan atas kaburnya mata hati daripada engkau. Nah, sekarang apa yang Allah jamin kepada kita? Dan apa yang Allah tuntut untuk kita laksanakan? Pertama, Allah menjamin akan memberi rezeki kepada kita. Ini dijamin oleh Allah. Ujar Tuhan, ikam kuberi rezeki sesuai dengan bagian ikam. Nah, ini sudah dijamin. Jadi kita kada boleh memikirkan adakah rezeki ini, kadakah kaina, kada boleh. Karena Allah sudah menjamin rezeki kita itu ada. Yang kedua, Allah menjamin maulahakan sebab datangnya rezeki itu kepada kita. Allah menjamin maulahakan sebab datangnya rezeki itu kepada kita. Kaya apa bentuknya, kaya apa caranya, itu urusan Allah. Pokoknya rezeki itu pasti sampai kepada kita. Yang ketiga, Allah menjamin la yamutu hatta yastakmila rizqah, bahwa kita ini kada akan mati sebelum habis rezeki kita. Itu jaminan dari Allah. Kita kada akan mati sebelum habis rezeki kita. Nah, keempat, Allah menjamin ma qusima lahu fahuwa lahu la li ghairih. Allah menjamin sesuatu yang dijatahkan untuk kita itu pasti sampai kepada kita, kada bakal taka lain. Nah, ini empat jaminan Allah kepada kita. Nah, terhadap hal-hal yang sudah dijamin oleh Allah ini, kita kada perlu lagi ribut. Kada perlu kita bersungguh-sungguh mencarinya. Kada perlu kita menghabisakan waktu dan tenaga pikiran untuk mencarinya. Kenapa? Karena itu sudah dijamin Allah bakal ada rezeki. Yang kedua, Allah akan maulahakan sebab datangnya rezeki kepada kita. Nang ketiga, Allah menjamin kita kada bakal mati sebelum habis rezeki kita. Nang keempat, kalau itu jatah kita, kada akan taka sebuah rumah, taka sebuah toko. Nah, ini nang menjamin ni Allah Ta'ala. Bukan sembarang yang menjamin, Allah Ta'ala nang menjamin. Kalau Allah sudah menjamin, buat apa kita bapayah-payah mencari rezeki? Habis pikiran, habis tenaga, habis waktu. Kada tahu lagi di tetangga urang baaruhan, kada mayu waktu. Kaluarga mati, kada tatulak karena kada mayu waktu mencari rezeki. Nah, ini ngarannya bersungguh-sungguh dalam mencari nang sudah dijamin oleh Allah. Nah, kemudian apa yang Allah tuntut kepada kita? Apa nang Allah perintahkan kita? Satu, hanya ibadah. Hanya ibadah. Allah menuntut satu kepada kita, ibadah. Urusan rezeki dijamin ada. Nah, jadi kalau kita menghabiskan waktu, tenaga, pikiran untuk mencari rezeki, sedangkan ibadah ini terbengkalai, ibadah ini kita kurang perhatian, itu menunjukkan mata hati kita kabur. Nah, menunjukkan mata hati kita kabur. Berapa jam kita sehari mencari rezeki? Berapa jam kita sehari beribadah? Bila banyak mencari rezeki, berarti kita bersungguh-sungguh mencari yang dijamin Allah dan kada sungguh dalam hal melaksanakan yang dituntut Allah. Pertanda mata hati kita kabur. Bila kabur itu parak lawan buta, artinya kada jauh. Dan inilah kenyataan yang kita hadapi. Bahwa pikiran kita, tenaga kita, waktu kita terkuras urusan rezeki. Sedangkan urusan ibadah, sedikit pun kita kadada ingin menambah kemajuan. Kadada ingin menambah kemajuan. Artinya, kita berpikir, kaya apa sembahyangku ini supaya makin ada peningkatan kehusuannya. Kaya apa sembahyangku ini supaya makin lezat. Kaya apa sembahyangku ini supaya makin manis. Nah, usaha-usaha ke arah itu kita taksir, kita kurang. Tetapi kalau pikiran kita untuk bagaimana dapat rezeki yang banyak, apa-apa cara untuk mendapatkan rezeki yang banyak, kita bersungguh-sungguh untuk itu. Menunjukkan intimas basirah, menunjukkan kaburnya mata hati kita. Artinya segera diubati. Nah, jangan ditarusakan macam itu. Jangan ditarusakan. Nah, marilah kita menyimak, menghayati firman-firman Allah dalam hal urusan rezeki. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Allahulladzi khalaqakum tsumma razaqakum tsumma yumitukum tsumma yuhyikum." Ar-Rum 40. Allah jualah yang menciptakan kamu. Allah yang menciptakan kamu. Kemudian Allah jua yang memberikan rezeki kepada kamu. Kemudian Allah yang mematikan kamu. Kemudian Allah yang menghidupkan kamu. Nah, di sini Allah menjamin bahwa begitu Dia mencipta makhluk, maka itu urusan Allah yang memberi rezeki makhluk itu. Imam Ghazali ditanya, "Amun ulun kada bacari, maulah sugih?" Ujar Imam Ghazali, "Mau, bisa. Amun ulun kada bacari, bakuranglah harta?" Kada bakurang. Bila kita mengatakan bahwa bacari maka hanyar sugih, bila kada bacari razaki kita bakurang, ini menunjukkan kurangnya kita percaya kepada jaminan Allah. Kurang percaya kepada jaminan Allah. Andai kata orang-orang yang kaya saat ini, nang sugih-sugih wahini nih, nang menghabiskan waktunya untuk urusan mencari rezeki. Andai kata inya tuh di rumah bazikir, batasbih, menuntut ilmu, tetap inya sugih nang macam ini jua. Sugih macam, bukan jadi orang miskin, kada. Orang nang sekarang punya kekayaan miliar-miliar, karena bacari memang cangkal, siang malam kada tahu waktu. Akhirnya kaya raya. Nah, andai kata inya itu nah kada bacari, baibadah, nuntut ilmu, akan dapat harta seperti yang dia miliki sekarang ini. Nah, kada babida. Nyakanya aku bahari kada bacari sungguh, adanya macam ini pang kekayaanku. Ini orang yang buta mata hati. Buta mata hatinya. Nyakanya aku nih nak ai bahari kada cangkal, adanya macam ini pang abah. Tapi abah bahari siang malam bacari, kada pintar ngarannya manasihati anak kaya itu. Manyuruh anak mati-matian maurusi dunia ini. Nah, kada pintar itu. Padahal andai kata kada siang malam bacari, tetap inya jadi orang kaya. Kanapa? Tulisannya di Lauhil Mahfuz, Pulan bin Pulan tuh orang kaya. Guring aja inya sugih. Jadi jangan beranggapan kekayaan yang ada sekarang karena usaha-usaha, karena kesungguhan-kesungguhan itu, jangan berpikir itu. Kemudian Allah berfirman lagi, "Ma uridu minhum min rizqi wa ma uridu an yut'imun. Innallaha huwar razzaq dzul quwwatil matin." Surat Az-Zariyat 57. Aku tidak menghendaki kalian daripada rezeki. Aku yang memberi rezeki. Aku tidak menghendaki dari kalian daripada rezeki dan tidak menghendaki bahwa kalian itu memberi makan kepadaku, ujar Tuhan. Sesungguhnya Allah jualah yang memberi rezeki dan Dia punya kekuatan yang kukuh. Nah, ini jaminan yang kedua dari ayat Allah tentang rezeki. Yang ketiga, firman Allah Ta'ala, "Wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha, Allahu yarzuquha wa iyyakum, wa huwas sami'ul alim." Berapa banyak binatang yang tidak bisa mengurus rezekinya. Allah yang memberikan rezeki kepada mereka dan kepada kamu. Allah Maha Mendengar dan Mengetahui. Al-Ankabut 60. Firman Allah lagi, "La nas'aluka rizqa." Aku tidak minta kepada engkau rezeki, ujar Tuhan. "Nahnu narzuquka." Kami yang memberi rezeki kepada engkau itu. Dan Allah berfirman lagi, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallah rizquha." Tidak ada daripada binatang yang melata di muka bumi, termasuk manusia, melainkan tanggung jawab Allah urusan rezekinya. Ini umum. Orang Islam nang ahli ibadah, orang Islam nang fasik, orang kafir, Hindu, Buddha, Nasrani, Yahudi, samuaan makhluk Allah, itu Allah yang memberi rezeki. Allah yang memberi rezeki, Allah jua yang maulahakan sebab datangnya rezeki itu kepadanya. Nah, kemudian ada lagi jaminan Allah. Ini dua kali jaminan artinya. Nang tadi jaminan secara umum. Ini jaminan secara khusus. Allah berfirman, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Siapa yang bertakwa kepada Allah, Allah jadikan baginya jalan keluar dan Allah beri rezeki dia dari sekira-kira tak terduga. Nah, ini khusus pulang. Amunnya orangnya ni, makhluknya ni takwa kepada Allah, nah, Allah akan memberi rezeki nang kada taduga-duga, nang kada dikira-kira, disangka-sangka. Tapi ini untuk yang takwa. Allah berfirman lagi, "Man amila salihan min dzakari wa unsa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan thayyibah." Barang siapa beramal salih, laki-laki, perempuan, dan dia beriman, akan Kami berikan kehidupan yang baik, ujar Tuhan. Nah, akan Kami beri dia penghidupan yang baik. Falanuhyiyannahu. Tuh lamul qasam kan itu. Nah, bersumpah artinya Tuhan. Asal ikam baiman, baamal salih, Kami beri kehidupan yang baik. Kada percaya jua Tuhan bersumpah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man inqata'a ila Allah azza wa jalla kafahullah kulla mu'natin wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Ujar Nabi, siapa-siapa yang berputus kepada Allah, artinya kada tahu maurusi usaha, inya kada urus dagangan, kada maurus rezeki, cuma khusus menghadap Allah. Urusannya ini hanya urusan kepada Allah, menuntut ilmu, mengajar ilmu umpamanya, atau membaca Quran, atau berzikir, atau urusan itu aja gawiannya. Allah cukupkan akan dia segala biayanya dan Allah berikan dia rezeki yang tak terduga. Orang ini kada ada lagi waktu mencari rezeki, sibuk hanya urusan Allah. Allah langsung mengurus orang ini. Apa kecukupannya dicukupi Tuhan. Bahkan rezekinya datang tak terduga. Akhirnya Allah bersumpah lagi, "Fa wa rabbis sama wal ard." Demi Tuhannya langit dan bumi. Demi Tuhan langit dan bumi. Ini Tuhan seorang berfirman. Demi Tuhan langit bumi, innahu lahaqqun, bahwa itu urusan jaminan rezeki sungguh benar. Sungguh benar. Misla ma annakum tantiqun, seperti kamu bertutur kata. Kita bertutur, maulah memakai mulut orang lain. Kita bertutur, maulah memakai lisan orang lain. Kada mau. Nah, demikian pula rezeki yang diberikan kita bukan rezeki orang lain. Memang rezeki yang dijatahkan untuk kita. Saling banyakan lagi ayat-ayatnya mun disambung. Nang supaya kita ini bujur-bujur yakin bahwa urusan rezeki itu adalah urusan Allah. Itu jaminan Allah. Jaminan Allah. Al-Arif Billah Wais Al-Qarani berkata, "Lau abadtallah ibadata ahli samawat wal ard la yaqbalu minka hatta tusaddiqah." Jikalau engkau beribadah kepada Allah sebagaimana ibadahnya penduduk langit dan bumi, Allah tidak menerima ibadah itu dari engkau sehingga engkau membenarkan Allah. Qila wa kaifa nusaddiquh? Bagaimana membenarkan Allah itu? Qala, takunu aminan bima takaffalallahu laka min amri rizqik wa tara jasadaka farigan lil ibadah. Adalah engkau merasa aman, nah, merasa tentram dengan apa yang sudah dijamin oleh Allah daripada urusan rezeki, dan engkau lihat jasad engkau itu penuh dengan ibadah. Nah, itu orang yang membenarkan Allah. Kadada risau urusan rezeki. Kadada kuatir urusan rezeki. Kenapa? Itu sudah urusan Allah, buat apa aku maurusi? Buat apa mencampuri? Urusan rezeki itu urusan Allah. Urusanku beribadah lawan Allah. Nah, ini nang diurus, ini nang dihimati, ini nang disungguhi. Nah. Jadi dalam Al-Quran ini tidak ada tersebut, "Carilah rezeki." Kadada kaya itu. Kenapa Tuhan kada menyuruh mencari rezeki? Karena itu sudah dicukupi. Dicari kada dicari, datang. Kalau memang itu jatah kita. Berapa hari kada buka toko. Berapa hari kada buka toko. Dasar bakurang jua ai duit. Pengeluaran ini, pengeluaran itu, pemasukannya kadada. Nah, jadi begitu kada buka toko, dasar kada bulihi duit, duit nang ada bakurang. Nah, kalau kita menganggap bahwa itu demikian, berarti kabur mata hati kita. Andai kata kita buka toko jua, kaya itu jua hasilnya. Kaya itu jua hasilnya. 4 hari nah kada buka toko, kadada pemasukan, duit bakurang, 100.000 sehari ungkus, 4 hari 400.000. Toko pang kada buka. Nah, jakanya buka, kaya itu jua hasilnya. Jaka buka tuh kaya itu jua hasilnya. Kada beda. Kalau kita mengatakan beda, berarti sebab memberi bekas. Syirik kita nitu. Syirik ini nang berbahaya. Karena baanggapan jakanya tokoku buka kada kaya ini pang, kada bakurang duit masukan, tiap hari ada orang nukar barang ini. Kada macam itu. Andai kata buka, sama hasilnya lawan nang kada buka itu. Kenapa? Karena memang jatah kita untuk 4 hari itu demikian dari Allah. Kada kawa dirubah. Tanda orang yang tidak ridha dengan takdir itu jaka nitu. Arwah jaka nih nang bilang jaka, jaka nih maulah sulit. Para muhibbin rahimakumullah. Nah, itu jaminan Allah tadi. Kemudian apa tuntutan Allah kepada kita? Allah berfirman dalam surat At-Tahrim, "Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallah taubatan nasuha." Hai orang-orang yang beriman, tubatlah kepada Allah, tubat yang benar. Nah, tubat ini maka kita disuruh bersungguh-sungguh kita supaya dapat menghasilkan tubat yang nasuha. Nah, jadi selama ini kita i'tikad hati nang kada baik, tobat kepada, jangan lagi nang kaya itu maulang. Selama ini kita habis waktu tercurah untuk urusan rezeki, ini harus dihentikan. Kada kawa lagi diterusakan, ini bahaya. Harus dihentikan. Karena kita bukan untuk itu. Kita hidup di dunia bukan urusan mencari rezeki, kada. Rezeki itu hanya sarana kita untuk beribadah. Jangan dikorbankan ibadah untuk rezeki. Imbangakan waktu kita, imbangakan tenaga kita, pikiran kita dengan rezeki dan ibadah. Paling kada demikian. Kalau handaknya ibadah yang lebih banyak daripada urusan mencari rezeki. Tobat kepada Allah. Kemudian Allah berfirman lagi, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Hai orang-orang yang beriman, takwalah kepada Allah. Nah, takwa kepada Allah tuntutan. Tuntutan. Sebagai risiko kita menerima jaminan Allah. Orang dijamin itu ada tuntutannya. Takwalah kepada Allah. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad, dan hendaklah kalian itu berpikir bakal apa yang sudah kalian kirim ke akhirat. Pikirakan pang. Bakal napa yang kita kirim sudah ke akhirat nih, investasi akhirat kita apa? Apa yang sudah kita simpan di akhirat? Wal tanzur, ini perintah. Lam amar. Hendaklah engkau memikirkan, hendaklah memikirkan itu diri apa sudah yang dia dahulukan untuk isuk. Artinya apa nang inya kirim untuk akhirat. Kita ini pacang bulik nih. Nah, apa sudah di situ kita mahadang kita bulik, adakah nang bakal menyambut kita? Nang nyaman tu bulik ke sana, rumah mewah, motor mewah, kabun banyak, nyaman banar bulik ke situ. Nang payah tu bulik ke situ, polisi mahadang lawan borgol, ini nang sulit. Nah. Makanya kulir banar bulik nitu, takutan. Nah, takutan. Ini perintah Allah, hendaklah engkau memikirkan apa jua sudah nang disurung nih. Berapa ribu kah zikir sudah nang dibaca? Sesuai kah lawan umur, lawan waktu sekarang ini? Nah, itu perintah. Itu nang musti dihimati, nang disungguhi. Karena ini nang disuruh. Dan lagi firman Allah, "Annama ilahukum ilahun wahid fastaqimu ilaihi wastaghfiruh." Tuhan kamu hanya satu, Allah, istiqamahlah kamu. Nah, ini tiga macam inti daripada amal syariat. Pertama, tubat. Seperti nang kita dahulu kita baca, pertama tubat, yang kedua takwa, yang ketiga istiqamah. terus-menerus dalam takwa. Nah, tiga ini nang mustinya dahulu dihimati kita. Sudah tahu haja, sudah tahu lalakian tu kada bulih makai ini, makai itu, makai ini kada bulih. Ya atau kada mau jua lagi tubat. Tatap mamakai nitu. Nah, kaya apa nitu? Maka itu nang disuruh ulih Tuhan, tubat dahulu, batubat dahulu. Al-Imam Ahmad bin Muhammad Al-Hasani berkata, قال الإمام الشريف أحمد بن محمد الحسني: وإذا أراد الله خذلان عبده أشغله في الظاهر بخدمة الأكوان وفي الباطن بمحبتها، فلا يزال كذلك حتى ينطمس نور بصيرته، فيستولي نور بصره على نور بصيرته، فلا يرى إلا الحس ولا يخدم إلا الحس، فيجتهد في طلب ما هو مضمون من الرزق المقسوم، ويقصر فيما هو مطلوب منه من الفرض المحتوم. Apabila Allah menghendaki kehinaan seseorang, apabila Allah menghendaki kehancuran seseorang, artinya bakal jadi urang neraka nih, kaitu pahamannya. Bila Allah menghendaki urang ni pacang ka neraka matinya. Allah sibukkan dia pada zahir dengan berkhidmat kepada dunia, dan Allah sibukkan hatinya dengan mencintai dunia. Ini alamat orang nang dikehendaki Allah penghuni neraka. Allah sibukkan zahirnya urusan dunia. Allah sibukkan hatinya mencintai dunia itu. Nah, itu nah habis waktu, habis tenaga, datang ke rumah, nah, tabantai. Tabantai kalapahan datang mencari rezeki. Habis tenaga artinya mencari rezeki tuh. Sibuk, sibuk urusan dunia. Hatinya pun cinta kepada dunia. فلا يزال كذلك حتى ينطمس نور بصيرته, senantiasa terus-menerus demikian. Hari-hari, tahun-tahun, terus seperti itu. Kada ada perubahan. Mengaji, mengaji, untuk ilmu, untuk ilmu. Tapi kada ada perubahan. Tiap hari sibuk urusan dunia, hati pun sibuk mencintai dunia. Nah, senantiasa seperti itu, akhirnya kabur mata hatinya. Akhirnya kabur mata hatinya. Maka menguasai cahaya mata zahirnya atas mata batinnya. Ini mata zahir nih. Maka menguasai mata zahir ini atas mata batin. Bila mata zahir ini menguasai mata batin, nang zahir ini inya kada melihat kecuali nang kasat. Ini mata nih, mata zahir nih, nang dilihatnya nang kasat mata. Dan dia tidak akan berkhadam kecuali kepada yang kasat mata. Mata hati pun dikuasai oleh mata zahir tadi. Contohnya, kita sembahyang. Dalam sembahyang itu mestinya mata hati yang berfungsi. Sehingga mata hati kita ini bisa menembus apa yang kita baca dari ayat-ayat Al-Quran. Itu mestinya kalau mata hati kita ini terang. Sedikit pun dalam hati kita kadada ingatan urusan-urusan nang kasat mata duniawi. Kenapa? Karena dalam sembahyang itu adalah mata hati yang berfungsi. Sedikit pun kadada terbayang urusan duniawi. Nah, ini menunjukkan mata hati menguasai mata zahir. Nah, mata hati menguasai mata zahir. Nah, kalau mata zahir ini menguasai mata hati, kita sembahyang di masjid, membaca Al-Quran, membaca Fatihah, tapi hati kita bisa di kabun andaknya. Hati kita bisa di toko andaknya. Kenapa? Karena hati kita dikuasai oleh mata zahir. Sedangkan mata zahir hanya melihat nang kasat mata. Nah, jadi kalau kita sembahyang, banyak ingatan kepada hal-hal nang kasat mata, itu menunjukkan mata hati kita dikuasai oleh mata zahir. Dikuasai oleh mata zahir. Kenapa sebabnya mata hati kita ini dikuasai oleh mata zahir? Karena kita menguras tenaga, pikiran, waktu untuk mencari rezeki yang sudah dijamin Allah, dan kita kurang perhatian kepada sesuatu yang sebenarnya tugas kita yang dituntut oleh Allah. Itu sebenarnya. Kaya apa jar sembahyang supaya khusyuk? Itu dipadahakan sulit bisa, dipadahakan nyaman bisa maubatinya. Kaya apa sembahyang supaya khusyuk? Nah, caranya adalah mengganti mengganti tugas. Nang selama ini kita sibuk dengan yang dijamin Allah, diganti dengan kesibukan kepada yang dituntut Allah. Terhadap nang dijamin, itu kita setayuhnya aja kita. Nah, kada serius, kada sungguh-sungguh. Bila kita kawa macam itu, sembahyang kita akan khusyuk, ibadah kita akan dapat halawah, dapat manis, dapat lezat. Nah, para muhibbin rahimakumullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ala ayyuhan nas, ajmilu fit talab, fa innahu laisa li 'abdin illa ma kutiba lahu, wa lan yadhhaba 'abdun minad dunya hatta ya'tiyahu ma kutiba lahu minad dunya wa huwa raghimah." Ujar Nabi, baik-baik mencari rezeki itu. Nah, ilok-ilok mencari rezeki itu. Kaya apa nang ngaran ilok-ilok mencari rezeki nang dimaksud itu? Nah, ujar Nabi, ilok-iloklah mencari rezeki. Karena seorang hamba itu tidak akan dapat apapun kecuali yang sudah ditentukan baginya. Dan hamba itu tidak akan meninggal dunia melainkan habis rezekinya. Mun rezeki kita masih ada, kita kada bakal mati. Jadi, sadangi artinya mencari rezeki itu baik-baik. Nah, bila kita ilok mencari rezeki ini, berarti kita kada termasuk nang tadi, nang bersungguh-sungguh nitu. Nah, lalu para ulama menafsirkan bagaimana supaya kita termasuk ilok mencari rezeki itu. Bila kita mencari rezeki ini dengan cara yang ilok, maka mata hati kita akan terang. Pertama, orang mencari rezeki nang ilok nitu punya niat yang baik. Niat yang baik. Mencari rezeki ini punya niat nang baik. Apa niat nang baik nitu? Niat nang baik itu macam memberi makani keluarga supaya jangan minta-minta. Karena mun aku nih hari ini nah kada mencari rezeki ini bisa minta-minta kena keluargaku. Jadi mencari rezeki itu tujuannya, niatnya satu, niat nang baik. Macam-macam niat nang baik itu banyak, antara lain itu. Yang kedua, mencari rezeki itu disertai i'tikad yang benar. I'tikad yang benar macam apa? Rezeki itu dari Allah. Sedangkan usaha ini hanya sebabnya aja. Dan sebab kada memberi bekas apa-apa. Sebab ini hanya adalah sarana untuk menimbulkan pahala atau siksa. Bila baik mencari rezeki, dapat pahala. Bila kada baik, bisa dapat dosa. Perkara menambah mengurang rezeki, kada ada urusan. Itu urusan Allah. Nah, i'tikad nang baik. Yang ketiga, la yulhihi an zikrillah. Mencari rezeki itu kada melalaikan dia daripada zikrillah, daripada sembahyang berjamaah, daripada sembahyang Jumat, daripada menuntut ilmu, daripada mailangi urang garing, daripada mengantar jenazah, daripada silaturahmi. Kada menghalangi itu inya mencari rezeki tadi. Orang mencari rezeki, tatinggal sembahyang berjamaah, tu kada ilok ngarannya. Itu bersungguh-sungguh ngarannya. Orang menuntut ilmu, akhirnya kada mengaji. Orang mencari rezeki dintu, akhirnya tinggal pengajiannya, tinggal pelajarannya. Itu ngarannya kada ilok nitu. Mengorbankan tugas hanya untuk mencari nang dijamin. Salah itu. Jadi kalau handak mencari rezeki itu cari celah-celah waktu nang kebaikan-kebaikan jangan terlingahkan, jangan tertinggal. Waktu banyak. Waktu banyak. Iya, ujar perkataan sahabat atau perkataan Rasulullah bahwa jadilah engkau pada dunia seolah-olah engkau hidup selama-lamanya. Artinya apa? Urusan dunia itu anggaplah engkau hidup selamanya. Artinya apa? Banyak waktu urusan dunia. Kaina kawa haja, kaina kawa haja. Panjang. Tapi kalau urusan akhirat, seolah-olah engkau isuk mati, jangan ditunda-tunda lagi artinya. Nah, ini nang bujur itu. Yang ketiga, la yajurruhu ila maksiat. Mencari rezeki ini kada membawa kepada maksiat. Nah, kada membawa kepada maksiat. Kalau inya wah hakun maksiat asa dapat rajaki, nah ini kada ilok ngarannya. Ini kada ilok kam ini. Hakun menggawi nang haram, hakun menggawi nang maksiat, nang penting dapat duit. Nah, ini musti kembali, musti tubat kepada Allah nang kaya itu. Nang keempat, dawamul muraqabah wal muhasabah, selalu merasa diintai oleh Allah. Dalam mencari rezeki itu Tuhan selalu mengawasi, jangan macam-macam, jangan handak menipu orang, jangan membunguli orang, jangan handak melarangi orang nang luar biasa larangnya. Allah melihat, Allah mendengar. Nah, selalu muraqabah. Bila empat hal ini kita mencari rezeki, nah itu kada jadi masalah. Karena ini ilok caranya. Jadi jar Nabi, cari haja rezeki, cuma ilok. Nah, kaya apa nang ilok? Iya nang tadi, niatnya bagus, iktikadnya bujur, pengajian, zikir apa kada tabangkalai, kada membawa kepada nang haram. Yang kelima, selalu merasa diintai, dilihat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, bila macam itu, silahkan mencari rezeki. Nah, itulah sebahagian daripada apa yang terkandung di dalam hikmah yang kelima ini, ijtihaduka fima dumina laka wa taqsiruka fima tuliba minka dalilun ala intimasil basirah minka. Bersungguh-sungguhnya engkau pada sesuatu yang telah dijamin bagi engkau, dan kurang perhatian engkau pada sesuatu yang dituntut dari engkau, sebagai bukti bahwa kaburnya mata hati daripada engkau. Nah, sebelum kita mati, sebelum kita roh sampai di tenggurukan, usaha untuk memperbaiki ini masih terbuka libar. Masih terbuka. Dan harus mesti diperbaiki. Jangan sampai kita mati dalam keadaan mata hati yang kabur. Masih ada waktu. Isuk masih ada untuk merubah keadaan yang selama ini pikiran, waktu habis untuk rezeki, dirubah. Urusan rezeki urusan nomor dua. Nah, ini bila bakurang, bapadah kaina, bakurang duit nah. Ampih pang ini bacari kaya dahulu, mangaji gawian, bakurang jua. Nah, kita yakin bahwa yang demikian itu kada akan mengurangi rezeki. Yakin seyakin-yakinnya bahwa kita beribadah, kita mengutamakan Allah daripada rezeki, kada akan mengurangi rezeki. Seyakin-yakinnya itu. Nah, kemudian hikmah yang keenam daripada Hikam Athaiyah. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Fatihah. Iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. ويا أيها الراجون منه شفاعة، صلوا عليه وسلموا تسليما.